Maka guru sekumpul dipertemukan dengan baginda Rasulullah dalam wujud rupa sidin. Maka subhanallah, kalau orang sudah dipertemukan dengan baginda Rasulullah dalam wujud rupa dirinya sendiri, maka itulah ma'rifah tingkat tertinggi. Karena cahaya baginda Rasulullah itu dikandung setiap umat, akan tetapi tidak semua cahaya baginda Rasulullah Muhammad SAW itu semua umat mau untuk menghidupkannya. Ada pada tahan. Kita pada tahan ini hidup karena cahaya baginda Rasulullah, tapi kada semuaan cahaya Rasulullah itu kita mau menghidupkan. Guru sekumpul mau dan wani menghidupkan karena sidin mengamalkan dengan ilmu. Ketika ilmu sidin belajar bahwasanya Rasulullah di atas segala-galanya setelah Allah Subhanahu wa taala, maka setiap ucapan beliau, setiap perkataan beliau, setiap perbuatan beliau tidak lepas dari tuntunan apa yang dibimbing oleh Rasulullah yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika Rasulullah SAW bersikap wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Rasulullah kada bepander, Rasulullah kada memperbuat sesuatu kecuali atas izin dan perintah dari Allah. Jadi semua kelakuan Rasulullah izin dan perintah Allah. Kemudian guru sekumpul meniru Rasulullah, sidin kada bepander dan sidin kada menggawi sesuatu nang panderan dan gawian tersebut bila kada menurut kawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ilmu sidin mengamalkan, memuliakan orang tua. Ini contoh lawan kita. Nah mungkin kita kadang mengamalkan sampai beliau sudah masyhur, dikenal orang banyak sebagai orang soleh, orang alim, orang wali. Sampai sidin sudah disekumpul. Wahai pian hendak tahu, ulun ke melihat, ulun amun bini-bini abang guru sampai sidin wafat, ulun kada wali melihat. Dan sidin menjaga akan martabat di dalam rumah, kadang orang yang melihat bini sidin. Hanya orang-orang tertentu yang dijagakan karena itu adalah mahram sidin, aurat keluarga sidin. Tapi ulun melihat di dalam rumah sidin, kayak apa guru sekumpul itu kasih sayang dan taatnya kepada orang tua. Pian tahulah, sampai 6 tahun sudah 90-an ke atas, guru sekumpul itu sudah terkenal bahasa kita. Guru sekumpul itu mulai kan rumah itu tak naik 3, nang bujung, nang tengah, nang bujung sebelah kiri. Rumah itu mulai 1 rumah ibu sidin, mama sidin. Rumah mama sidin diulahkan sidin gana pada rumah sidin, nang 2 buah. Tapi guru sekumpul ada mau terpisah lawan kuitan, mengerubuti lawan kuitan bila besokan, tengah hari, malam, sidin makan tuh mulai mengawani kuitan dulu, hanya mengawani bintang. Jadi guru sekumpul itu makan sedikit dulu menghadapi mengawani kuitan. Hanya sidin bahasa mengawani bini. Atau sewaktu-waktu entah Jumat pagi kan dikumpulkan sidin kuitan lawan bini-bini sidin bayar makanan. Nang hebat luar biasa. Sampai sudah sebesar itu sidin kadang membahayakan tukang tapas menapasi baju pakaian ibu sidin. Dia hendak tahu guru sekumpul mengucapi tatapasan kuitan sidin, mendadai tatapasan ibu sidin sampai ibu beliau adalah tuan guru ini itu adalah kurang-kurang semasal amalia guru sekumpul tentang bakti kepada orang tua. Sidin waktu itu hendak tulakan umrah sudah habis, sudah rombongan pulang dan cagar di bawah nih anak-anak buah habis sudah. Duduk sidin lawan ibu sidin persalaman lalu berucap ibu sidin, tapi menghapi nama sam jaga bangsa kita. Tulakan nyawa nangan, tulakan nangan. Insya Allah doakan kesaras nyawa ini sidin. Itu aja ibu sidin menyebutnya. Tapi dilihat sidin moha ibu sidin kada ridho sidin meninggalkan tulak, langsung ke dekat sidin. Jadi guru sekumpul itu biar hendak tahu sesugih itu sidin, semasyhur itu beliau. Apa yang dikerjakan guru sekumpul?
Sidin tulak haji seumur hidup Sidin cuma sekali, yaitu yang pertama tahun 1972. 1972 itu bertepatan umur Sidin 30 tahun. Orang yang menghajiakan karena ada orang bernazar, apabila nazarku kabul, aku menghajiakan guru ijazah. Ternyata nazar itu takabul, maka beliau dihajikan. Sekali itu Sidin, apakah Sidin kada mampu tolak haji tiap tahun? Mampu, harta Sidin banyak, sudah dikumpul, sudah dikerapat. Andai Sidin kada keluar duit, anak murid yang menolakakan hendak tiap hari, andai katakan maka banyak bergantian, kau aja satu. Kenapa Sidin seumur hidup bahagia sekali? Ini bukti orang taat kepada Allah dan Rasulullah. Karena ketika seseorang menyatakan dirinya mengajar umat Rasulullah, menjadi guru daripada umatnya baginda Rasulullah, maka mengajar itu dari Sidin hukumnya wajib, kada boleh ditinggalkan. Ziarah keliling jauh-jauh tulakan ke Singapura, ke luar negeri, hukumnya sunnah. Maka Sidin kada sembarang tulak haji dan berumrah. Lain kayak kita, sebulan 3 kali tulak umrah, ya kan? Setahun kakaknya kawan tuh tulak haji itu 3 kali sholat, ya kan? Tuh guru Sokumpul luar biasa, sang maha gurunya dari guru-guru kita seberapa. Akhirnya pada tahun 2003 beliau diperintah oleh baginda Rasulullah dalam isyarat untuk ke Makkahul Mukarramah mengerjakan umrah dan mengajak serta seluruh keluarga. 2003 buai hanya pulang Sidin menjajak Mekah pakai pesawat. Di alam banyak nyataan, namun alam batinnya orang tidak ada masalah. 2003 mulai tahun 1972 2003 hanya Sidin ke Mekah. Bapak Sidin berumrah atas perintah baginda Nabi besar Muhammad SAW. Bingung aku ini orang ada paham, tapi nak takut dari dua kan Rasulullah itu sudah lawas guru Sokumpul ini orang yang hidup zaman milenium. Kayak apa maksudnya yang diperintah oleh Rasulullah? Kan Sidin orang wali Allah, orang wali Allah Ta'ala, tidak lagi berhijab hatinya, waktunya, dimensi, tempatnya lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga wasilah hubungan orang dengan wali secara rohaniah dengan baginda Rasulullah itu ada kayak kita sangat kecil kemungkinan, tapi bukan mustahil. Menurut Allah nama hendaki. Tapi wali Allah Ta'ala karena perjuangan dari ketaatan iman dan takwanya, maka dihancurkan oleh Allah Ta'ala dinding di dalam hati, di dalam batin beliau, sehingga beliau dengan Rasulullah kada lagi berdinding. Maksudnya dengan Rasulullah kada lagi berdinding, sekalipun berbeda waktu sudah ribuan tahun, bila berguru Sidin hendak bertemu dengan Rasulullah, ibaratnya sekejap mata dibuka Allah Ta'ala dinding dan dihijab. Banyak nyataan melihat Sidin lawan Rasulullah, pertemuan lawan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu guru Sokumpul memuliakan orang tua, kuikan. Pian bila sudah Sidin babaco dulu jadi Sidin baju dinas. Pian langsung coba di rumah. Ada bil mama bersalawat katuk, baju kaos, lawan sikat, lawan gayung di tangan. Masuk Sidin ke kamar mandi, menyimpuli kamar mandi di rumah kuitan, menyikat lantai. Yuk, kurang tahunya Sidin sudah dari mama duduk di langgar kada harapan tagawi nama itu. Ya Sidin memuliakan orang tua, kada ada Sidin menyuruh orang lain walau kodam nang berkhidmat siap disuruh banyak. Tapi khusus menggaduh orang tua, khusus menggaduh anak, khusus menggaduh bini Sidin kada menyuruh orang. Jadi bila ada nama kisah lawan pian, ada pembantu yang mengurusi orang tua, ibu guru Sokumpul, nggak ada paham tuh berarti. Namun perkara yang lain boleh jadi model dan hendak memakan tukarakan kawarung, borong yang lain, tukarakan turun kawarung atau ke kios atau kemana misalnya. Nah kalau itu boleh jadi. Tapi kalau di dalam rumah guru Sokumpul menjaga martabat orang tua, menjaga martabat bini, menjaga martabat anak, tidak semua di dalam rumah Sidin itu bisa bebas bergerak semaunya, tidak bisa. Nah, Sidin menyikati bak-bak mandi, membersihi gasan kuitan,
mendadai baju, menapasi baju, melipati baju pakaian orang tua, makan, sidin memasakkan, belajar ibu sidin anak makan yang ini nyawa bisa memasak nyaman nangis, sidin memasakkan, sidin melayani orang tua. Contoh yang sangat baik. Kemudian dalam pengamalan ilmu, amal dan ibadah masih sangat banyak yang bisa kita ambil contoh. Haruskah? Cukupkah?